Bim Surfen uf'm Netz hàn i letschti. Bim Surfen uf'm Netz hàn i us Gwunder ùn z'viel Zitt mol gluegt, was es uf Ricardo so als z'ersteigre gitt. Doch kauft hàn i denn nit, i han der Sinn davon nit gseh. Im Grund g'no könnt'sch fürs meischt direkt e Beppisack z'Hilf neh. Uf YouTube bin i denn e bitz go Schnitzelbank go lose, doch rechts am Bildschirmrand erschient grad Werbig für die Hose, wo i vor 5 Minuten agluegt ha, 's gäb zwei für drei. I hab jetzt den Verdacht, mi PC schafft für d'NSA. Das hört nimm uf, die Hosen isch jetzt immer mit dabei. Beim Ferienbuchen, Fahrplan, Druck, ich surf nimm ohne sie. Mi E-Banking wött sie kaufen, weil sie sig so schön und schlicht, und mittlerweile zeigt mir Facebook neu die Hose statt mi Gsicht. Vor luter Hose hab i bald mi Bildschirm nimmer gseh. Mit Banner, Google, Mobbing, Clickbait und noch mehr. Z'letzt hab i mir mit Mastercard die Hose selber geschenkt und ha sie denn daheim in den Beppisack versenkt.